Relasiona ho vírus variante Delta ne'ebé komesa espalla ona iha Indonézia, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa husu Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Euclides Belo, atu servisu maka'as ho autoridade lokál sira hodi halo prevensaun iha fronteira, nune'e variante foun husi koronavírus labele tama mai Timor-Leste. Bem, ida-ne'e maka ita-boot sira haree, komandante na'in-rua ne'e mak foun de'it. Ida ke ha'u-nia xefe gabinete rasik maka ha'u, saida, ko'alia ba iha ne'ebá. Karik ita presiza haree sira rua bele halo buat ruma, liuliu ba variante foun ne'e, ita tenke garante katak labele importa vírus sira-ne'e tama mai Timor-Leste. Sira servisu hanesan, ha'u hamutuk ho komandu munisípiu para envolve ita-nia konsellu, membrus konsellu suku sira, ita-nia lideransa komunitária sira, garante katak sira tenke sira halo ida-ne'e. Nune'e labele hanoin katak hein tama mak kaer, atu sai mak ita kaer. Hamutuk ho ita-nia komunidade sira ne'ebá haree. Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Euclides Belo, promete sei orienta nia membru sira halo patrullamentu taka dalan ilegál sira hodi prevene ema tama no sai ilegál. Klaru, katak PNTL Seguransa Fronteira sei la servisu mesak, servisu autoridade saúde munisípiu tolu ne'ebé maka iha liña fronteira para bele garante seguransa. Unidade Patrullamentu Polísia kompostu husi Kompañia Charlie iha Oekusi, Kompañia Alfa iha Batugade no Bravo iha Covalima. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.